Alhamdulillah wa syukurillah. Nasaba pammase enrengnge ammaturuang ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna iye wettuewe, topada engka sipahuli kewajibatta laksanakangngi passuroanna Puang Allah Ta'ala. De' laiyakkattai sangadinna sappai ridona Puang Allah Ta'ala. Tennapodo engkaki simata istiqamah pannennungengngi aleta ri kebiasaan madecengnge. Saba nassabari naccappuri tokki matti deceng baja tomi senna tomi, insyaallah. Makkotoparo tennia lupai massalawa, tennia mappassalama lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi, iye de' nengka napaja simata paringngerangiki, simata jallokekki laleng madeceng sarekkuammengngi nato salama lino lettu ahera. Mudah-mudahan ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala weddingngi iruntu syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Ri siddi kitta yang berjudul Mukasyafatul Qulub. Kitta yakkewe nakarang ale malebbi'na Syekh Imam Al-Ghazali. Dikisahkan engka siddi burane ritella Abu bin Hasyim. Iyaro riasengnge Abu bin Hasyim, saisa orang yang rajin ibadah. Makessing ibadahna sampai-sampai de' nengka nasala tahajudna. Sepanjang hidupnya adalah ibadah. Nengka-nengka sewwa wettu ri tengnga wennie, ri bunga paseddinna, wettunna melo mala wae jenne untuk laksanakan salat tahajud. Tiba-tiba, sebelum mala wae jenne, tiba-tiba engka maneng modele maloppo maddeppe ri sideppena. Wettunna maddeppe, tasselengngi Abu bin Hasyim. Makkeda, "Niga tu?" Aga narampe ro maloppoe watakkalena, makkeda, "Malaeka." Narampe koro mattonrei semacam bu, jadi ero Abu bin Hasyim sempat mi makkeda, "Weh, najokkaiki malaeka." Makanja-kanja kama jokkagakku i, nasaba tengnga wenni loka massempajang tahajud, nengka malaeka. Aga akkattata ro? Makkeda ero, akkattaku melo manengka jokkaiwi tau engkewe naseng alena cinta kepada Allah. Sehingga makkedani, "Kalo aga pale iyatu tatiwi tu?" Naseng iya manenna aseng-asenna tau cinta kepada Allah. Dan itu pun dijawab oleh Allah dan Allah pun cinta kepadanya. Makkeda Abu bin Hasyim, "Ukka-ukkaraka dari itu kitta, engka moga sakku betul." Kemudian naseng sakku betul, naseng taro jolo ukkai. Ternyata yukka, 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 de' siseng mana gaga sanna. Naseng pakanjaki dari ukkana, kamma nangka masselli. Naseng de' gaga. Magi ro nasengngi? Na semenjak hidupku de' nengka nasala ibadahku ko Puang Allah Ta'ala, tahajudku terjaga kepada Allah. Tapi magi nengka de' siseng mana gaga asengku tu. Ternyata iye nassabari na de' gaga asenna koro karena Engkai bali bolana malufu nasibuk matu ri tahajudna. Engka seddi sellenna butuh bantuannya, tetapi dia masih sibuk dengan ibadahnya. Iyana farellu cedde iyala agguruatto makkada, ketika tetangga atau ketika saudara kita butuh bantuan, namasagena moki, maka bantulah dia. Tatulung, tabantu. Riwayat yang lain, Hasan Al-Basri. Iyaro yasengnge Hasan Al-Basri engka nengka sewa wettu, wettunna melo matinro, makanja fanguju-fangujungenna ri tinrona. Tiba-tiba di dalam tidurnya, ri lalenna tinrona, magi nengka engka tanaiwi ri laleng tinrona ri kuero, makkeda, "Kira-kira tegaro amalakku kaminang makanja? Tegaro amalakku kaminang makessing, anreng istiqamah ko pigau?" Nasaba sininna iyaro ibadah-ibadah ujama maneng, mappammula makessing timu-timu, mappammula akhlak, mappammula ibadah salat, ibadah sosial kepada saudara-saudara saya. Makkutanani makkeda, "Kegaro amalakku kaminang napoji Puang Allah Ta'ala?" Nasaba paressa jale. Nasaba murasa nasa iye ibadahku napoji Puang Allah Ta'ala. Nasaba napoji sa Puang itu, tapi ko napoji na itu. Nateppuni sininna iyaro ibadah, nateppu kada iye, iye, iye. Nasaba napoji sa Puang Allah Ta'ala itu, tapi engka mopa ibadahmu napoji Puang Allah Ta'ala lainna itu. Makkeda iyaro agaro, iya lagi namallupai. Engka pale ibadah napoji ladde Puang Allah Ta'ala, sedangkan iyaro sininna uteppue, iyanaro waseng aleku wallakka napoji ladde Puang Allah Ta'ala. Ternyata engka mopa pale napoji iya, lainna. Ternyata makkeda koro, taingngarang mofaga wettunna mattengngakki maroki. Jaji engka nengka iyaro Hasan Al-Basri maroki. Wettunna maroki, tiba-tiba engka mana laleng ko yasenna folofinna. Nafajaini maroki nasaba nasidekkaini iyaro laloe, iyanaro ibadahna ipoji ladde ri Puang Allah Ta'ala. Sekarang, teman-teman, lebih bagaimana? Di antara dua hal yang kita dengarkan tadi, dikkulokko faedahnya. Aga iyaro, kita tidak tahu ibadah yang mana Allah cintai dalam ibadah kita. De'ni risseng. Maka ri lalenna kitta laingnge Syarhul Hikam juga dijelaskan. Aga narampe kero, engka tellu aja lalo mupandang enteng. Aga iyaro, yang pertama deceng beccu. Aja lalo tapandang enteng deceng beccu. Magi nengka? Nasaba kammana ritujunna iyaro deceng beccu. Tabbulu-bulu famasena Puang Allah Ta'ala, na de'na nisseng aleta. Yang kedua, de'tona wedding yangga neme yasengnge dosa beccu. De'tona wedding yangga enteng yasengnge dosa beccu, magi? Nasaba kammana ritujunna iyaro dosa beccu e, tabbulu-bulu mami tanrona Puang Allah Ta'ala, na de'ta sedding aleta. Dan selanjutnya, de'tona wedding sembarang ipandang enteng padatta rupa tau. Nasaba kita tidak tahu siapa yang Allah ijabah doa di antara kita semua. Ini luar biasa, madani mappallapa makkedaka, kammana nakenna-kenna dalleki baja sengedi aja lalo nalaso-laso timunta makkeda pura de'na lelo bantu. Aga to melo nabbantu alena lagi nateggeng, aga to lo nattulung alena lagi natessidapi. Iya faga nabantu kita iko barang-barang. Iya faga natulung kita we narekko anre, iya faga nabantu kita dari segi materi, tidak. Tapi nasehati aleta makkeda, kammana de' nulle bantu barang-barang kasi silessurekku, alena mana kailaka kuburuku ku mate ka. Tanpa kita sadari. Iko de' pale nisseng makkai kuburu, alena mana jairaka kaciku ku mate ka. Tanpa kita sadari. Iko de' nisseng makkai kuburu, de' to nisseng majjai kaci. Alena ammana melo doangeng ko Puang Allah Ta'ala. Nillauwi ko Puang makkeda dampengi dosana ya. Na de'ga misseng makkeda niga paddoangeng natarima Puang Allah Ta'ala. Onro de'na nawedding to sipandang-pandang ini. Maka ketika ada waktu kita bantu orang, bantu. Sikanjak-kanjakna tangan yang di atas lebih mulia dibandingkan tangan yang ada di bawah. Sehingga jancinna Puang Allah Ta'ala, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu." Na digi-digi mabbereangngi dalle'na ri tujunna anu nafurannuai Puang Allah Ta'ala, maka pasti Allah akan ganti itu semua. Sininna tomatoa iman. Jadi wedding ammani yalai sebagai renungan iyaro. Ri makkedanna, kita belum tahu ibadah yang mana Allah cintai dalam hidup kita ini. Inaro saba'na Rabiatul Adawiyah, karena engka narampe makkeda, "E Puang, niga na missengngi semenjak ibadahka, kammana mannennaka, kammana mabberekkadaka, pakka ri lalenna atikku makkeda, massempajangka nasaba loka tama suruga, fatama laloka naraka." Nasaba agami beribadah, membuka ibadah, melaksanakan ibadah, degaga utajeng sangadinna ridona Puang Allah Ta'ala. Narekko ridona Puang Allah Ta'ala engka lo niat, subhanallah. Ini penting sebagai nasihat, sebagai pappakainge, papparingerrang lao ri sisi alabirta ini. Tapi sininna tomatoa malebbiku yang hadir. Selanjutnya, nasihat pole ri to panritata. Ri makkedanna to panrita ini, nulle tu mabiasaki mita es batu. Ya, biasa manekki mita yasengnge es batu. Iyaro yasengnge es batu, uppanna-uppanna nessuna pole ri kulkas, ipake togi yaregga na de, tette'i macco. Makkulleni memeng agguruki ri es batue. Iyaro yasengnge es batu, assaleng messuni pole kulkas. Ipake togi, yarega na de ipake, tette'i macco. Kira-kira aga tosi agguruanna ri tujunna iyaro bahasae? Ri makkedanna, iyetu narekko to messuna pole babuana indotta, yekko to engkana ko lino, yakkeguna togi umurutta, yarega na de, tette'i mate. Yakkeguna togi. Dan alhamdulillah, iye makkegunangngi umuru'na, insya Allah, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Manyameng-nyameng ini, lebih ke nyameng-nyameng dari akhirat. Niki narekko de nakkegunangngi umuru'na ri lino, maka inilah termasuk orang yang sangat rugi. Rugi sirugi-ruginna. Khasirul musawwifun, rugi to mappattanjing, sapuri pala to mammatu-matu. Makanya, aja lalo nalama wettu tasseddi menit, tasseddi detik untuk melaksanakan dan memanfaatkan waktu kita sebaik mungkin, sininna tomatoa iman. Kira-kira iyaro yasengnge kehidupan pasti silih berganti. Engka nengka na to mariase, engka to nengka na to mariawa. Engka nengka na to masagena, engka to nengka na to macipi. Akan tetapi, sininna iyaro denre uteppungekki ujian pole ri Puang Allah Ta'ala. Acipireng faccoba, asagenang faccoba. Jadi semenjak itu tuoki, semenjak itu Allah menguji kita semua. Agatta yuji, melo yuji maga mua keimananna iya tauwe. Maga mua taunna iya tauwe, maga mua teppe'na iya tauwe. Tabe, ujian kemiskinan. Mega ladde mua tau lolos. Tapi ujian kekayaan, mega ladde tau de nalolos. Ujian kemiskinan, banyak orang yang mampu menghadapi kemiskinan itu. Tapi di antara kita kebanyakan, ujian kekayaan justru membuat kita terkadang jauh dari Allah. Jadi mono sejarah Qarun laknatullah. Iyaro Qarun narampe riwayae, sebelum mega ampuna-punangenna tebati kanja ibadahna. Qarun laknatullah, diku kanja ibadahna. Diku kessing ibadahna. Tapi de nametta berpindah hidupnya. Pole ri macipi, nau mancaji masagena. Pole kasiasi, nau mancaji tau engka-engka. Akhirnya apa yang terjadi? Iya wettunna kasiasi, makanja ibadahna. Tapi sisenna masagena, sukses, dia lupa kepada Allah. Nallupai Puang Allah Ta'ala. Padahal itu tongka ri pallawangetta. Iya wettunna mafeddi-feddi, mega ladde anggota ana. Iya wettunna masessa-sessa pappineddinna anggota maneng, pokokna sahabat maneng. Tapi sisenna sukses, iya ini pilih-pilih sahabat mani. simengku makkeda, to manre nasu malekko, to silolo pusa makkeda. Luar biasa. Tapi sisenna sukses-suksesi, sisenna madeceng itu siruntu ko lalengnge nasaba halo anggota, nasaba riolo itu si anggota. Dena to si anggota makku. Banyaknya di antara kita, i wettunna de'pa gaga punna-punnanna, maka kanja mappakalebbi, maka sitti mukim, makanja pangkaukeng. Tapi maaf, terkadang dialengi dalle ri Puang Allah Ta'ala. Maaf, terkadang malessu-lessu ri manenna ri padanna. Maka itu adalah ujian dari Allah. Ujian dari mana Puang Allah Ta'ala. Iyanatu sabana degaga wedding yala benteng ri lalenna atuo-tuongetta. Sangadinna tuli mappikkiri makessiki. Mappikkiri makanjaki. Inaro denre lesuka memang ri pembahasan awal makkeda membantu orang, itulungi tauwe, tania metto ji rupa tau yakkatte, memang karena Allah ki. Ubantu tauwe memang karena Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu maderri mebbuki malasa ulu, apa laingngi itaja laingngi pole. Lagguna naseng nyawana, pura bantu-bantu deceng, bicenne, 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 bicenne. Aga bicenne. Betul. Jadi aja takkeda maga-maga. Istilahnya adalah bantu orang, berbuat baik sama orang, dan Allah yang akan membalas bantuan kita kepada orang lain. Bukan orang yang kita bantu tersebut. Ka mappake kaidana. Mappidecekki ri tujunna tau pura pudecekki ka pada-pada. Pada-pada ni. Tapi itosi tau sala kedo sibawa tau kedo salae. Mappejai tau ri tujunna pejani. Jadi pada-pada tau. Supaya maningkai alabbirengnge, supaya maningkai ro kemuliaangnge, bagaimana caranya? Mappidecekki ri tujunna tau pejani, tapi marajing-rajing. Mawatang noloi tau biasa, mawatang noloi rupa tauwe, tetapi kembali lagi saya katakan, semakin susah ibadah yang kita lakukan, semakin banyak pahala yang Allah berikan kepada kita. Pasal tojo ke massempajang subuh. Itu ko tojo ke massempajang subuh, uppanna-uppanna maloppo tantanganna ibadah, berarti Allah lipatgandakan pahala itu. Termasuk ko bosi wina tojo, termasuk narekko macekke ni fareng, termasuk pokoknya kemana nih. Jadi semakin maloppo ujianna itu yasengnge ibadah, maka semakin Allah lipat gandakan itu semua. Makanya tellung rufai. Engka nengka naujiki Puang Allah Ta'ala, engka to nengka nategurki Puang Allah Ta'ala, engka to nengka nahukumki Puang Allah Ta'ala. Engka nengka naujiki Puang Allah Ta'ala, dipakuli itu. Engka nengka naujiki Puang Allah Ta'ala, engka to nengka nategurki Puang Allah Ta'ala, engka to nengka nahukumki Puang Allah Ta'ala. Jadi itu perlu kita senantiasa membentengi diri kita dengan keikhlasan. Iyanaro sabana parellu ripahang aga yaseng ujian. Iyaro yaseng ujian seddi laleng untuk penrei kalasta. Seddi laleng untuk penrei alebbiretta, itu ujian namanya. Jadi itu anak SD ku elengi ujian kelas tellui, pasti ko pura uji menre kelas empat. Yalessi ujian kelas empat, menre kelas lima. Dan tidak mungkin ujianna anak SMA iyaro yalengi anak SD. Itu tidak mungkin. Iyanaro sabana makkeda Puang Allah Ta'ala ri Al-Quran, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tidak mungkin yuji tauwe saliweng pole ri kemampuan. Bettuanna, tidak mungkin seseorang diuji saliweng pole aga yang maderri nalami setiap harinya. Iya betul. Ujian dia. Makanya lisenna yolo seni ujian, melo ifatanrei darajatta. Jadi, pine itu matanre yasengnge pong aju, pine makencang anginna. Yasengnge ujian mega, oh, nauji ka Puang Allah Ta'ala, magi je namananna ladde bene, nauji ka Puang Allah Ta'ala. Wai, nauji ka Puang Allah Ta'ala, magi lakkeku fajokka ladde, nauji ka Puang Allah Ta'ala. Jajassi ka anak meca mengkalinga ada usura mani sanggala lari seru mani nauji ka Puang Allah Ta'ala. Maka ketika kita lolos dari ujian itu, maka menre itu kebahagiaan. Contoh, narekko bara'na ti massu wenni lakketta. Contoh, narekko passasanni beneta. Dan ketika kita berhasil, weh, fajar kesi lakkekku massu wenni, manyameng tu sadi pammedani. Apa magi lolos di ujian. Weh, beneku kasi, etaku kasi bawa ini nenna tellu taung metto manenna pokokna tellu taung manenna tellu taung to ka manasa-rasa taru mengkalinga nenna. Tapi alhamdulillah, pajani mannenna, manyameng-nyameng saki pappeneddikku. Begitu ujian itu. Iko naranti itu dia waktunna, maka kita akan lolos dari ujian itu. Yang kedua, aga tosi pole yaseng Iyaro yasengnge teguran, seddi laleng untuk palesui, untuk pakainge'i to takkalupae. Itu laleng. Jadi teguran itu bermakna to melo pamainge'i, to melo palisui to engke takkalupa. Itu teguran dari Allah. Nah, makanya biasa tu engka tau selama hidupnya de' ku kanja massidekka, de' ku kessing mattulung, de' ku kanja mabbantu, tapi tiba-tiba engka setangnge mabboda, makkeda teppui bantuanmu, ko tau makkeda pura tu bantu ya anu, teppui makkeda makkue, makkue, tiba-tiba datang teguran dari Allah. Ri makkedanna apakah engka penyakit kennai, engka lasa kennai, baru dia sadari, makkeda, "Wih, iya meni seddi nakenna ka lasa, iya meni nakenna ka penyakit." Tilele mana curita di cika ku pada ku tau, maka Allah menegur kita dengan penyakit, maka kita bisa introspeksi, makkeda, "Oh, de' nawedding tilu curita di cika ku pada ku tau." Itu teguran. Sarekkuammengngi kebaikan iyarega alebbireng ri jamae, idi namissengngi sibawa Puang Allah Ta'ala. Sekarang aga tosi yaseng hukuman. Hukuman bermakna adalah kira-kira Bapak Ibu tau magai ihukum. Ihukum garo to tongengnge, ihukum garo to kessingnge, ihukum garo to makanja'e. Ternyata yang dihukum tau engkewe mannessa-nessa tassala. Tau mannessa-nessewe de'na makanja fanguju-fangujungenna ri tujunna. Maga batena tu ri lebo'na. Apa engka tongaji tu toba, de' tongaji gayaseng. Dalam arti samanna metto de'ga rambu-rambuna tutungenna. Nalulu, nalulu. Tabe, pariksa diri kita. Narekko anu maja tuli rijama, anu masala tuli ripigau, na de'na to toba, na de'na to mainge, yakkitaurengngi. Jangan sampai nonno fi hukumanna Puang Allah Ta'ala, nampaki pada mainge. Narampe gurutta ri makkedana, niga namissengngi mo engka tu nengka napole gau-gau yarega kejadian yang tidak pernah kamu duga-duga. Contoh, contoh ya, contoh ini. Kammana tiba-tiba kecelakaan motoe. Tabbali motoroe. Biasa tu engka tau nasawai nauji ka Puang Allah Ta'ala, nauji ka Puang Allah Ta'ala. Aja lalo muakkadengi alemu nauji Puang Allah Ta'ala, yekko ero tu mujamai gau-gau maja. Nahukum ko Puang iyatu. Ini penting. Makanya tomatoakku imaneng, aja lalo, aja lalo naompo ri aleta makkeda, "Ah, imunri topi na iurusu. Ujame, ujame, uwage, wage, aleku, aleku." Hati-hati. Jadi sebelum hukuman itu datang, saya mau supaya kita introspeksi diri masing-masing. Aja titi aleta tapuji mana dengan tahu. Aja titi aleta makkokko masalah. Aja titi aleta simata-mata ko anu makalai. Kenapa? Karena tiga tingkatan ini pasti dan pasti akan suatu saat nanti terjadi kepada kita. Pertama ujian, yang kedua teguran, dan mudah-mudahan kita tidak dihukum oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoakku yang mana. Makanya kembali lagi, perbanyaklah berzikir kepada Allah. Pamege massikkiri, nasaba degaga patennangki sangadinna sikkiri. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Degaga wedding patennangi ati sangadinna maringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Tenniatu bola loppo patennangi tauwe, apa mega tau maloppo bolana tapi de napaja sitenda-tenda bilang. De napaja sikare-kare bilang, de napaja situdu-tudu bilang. Kenapa? Karena memang bukan fasilitas yang membahagiakan. Tenna metto iyaro bola loppo patennang ati, tennia to oto kanja'e patennang ati. Tennia oto kanja'e, tennia bola loppo, tennia usaha mega. Tapi apa yang menenangkan hati kita, de laing sangadinna tuli massikkiri maringerrang Puang Allah Ta'ala. Ingerrang Puang Allah Ta'ala, massikkiri. Termasuk engka sikkiri makanja ladde tuli baca. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ri lalenna hadis riwayat Bukhari itu dijelaskan. Alebbirenna iyaro sikkiri e, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebbi ufoji iye baca-baca, lebbi ufoji iye sikkiri e dibandingkan aga sininna nakenna mata esso ri lebo'na tana. Saya lebih suka bacaan ini. Saya lebih suka zikir ini. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dibandingkan aga iya engka ri lebo'na Sitongeng-tongenna, na to massu Nabitta tajang ri lebo'na iye tana. Maka yakin dan percaya, yakkeguna tongi umurutta, yarega de'na yakkeguna umuru, tette'ki salai lino pole jauh. Makanya saya berharap kepada kita, to taro passengereng. Bara engka senga-sengaki, engka rampe-rampeki, engka pau-pauki. Engka tongeng itu tau mate, mate bawang. De'gaga senga-senga, de'gaga rampe-rampe, tapi engka to tau mate, lele pammasena Puang Allah Ta'ala. Mattaungenni tana ni, kedepa napaja si mate rampe lettu mabbuki. Kenapa? Karena bisa jadi perilaku dan akhlaknya sisa silain. Iro siddiwe aina engka malasi le kongkai. Kasitu, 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 kasitu. Asal engka metto na samaneng metto na turu ki fusa apa passasangi. Engka kenne mato tau asal engka tanna seddi pappeneddingi. Dame seddi pappeneddingi, apa dikku kessi batena manenna, dikku kanja batena mappangkau, iyanaro tu risena. Makanya makkeda to rioloe, mase-mase ditunggu ya la passengereng. Mase-mase ya la passengereng, ayasa mase-mase. Amaccangetta mappakalebbi ri padatta rupa tau. Termasuk pabbalu-balue. Itu pabbalu-balue ina makanja mamase ki ko tau ina poji tau magelli ko ini. Tamaki, iye. Aga lo telli, iye. Itu kau ina telli. Ai, dia ada KTP begitu aja mau sere-sere koro. Itu, dia na macam manuk koro. Tapi ko tau mase-mase pakkada luar biasa. Nah, ini penting sekali teman-teman yang hadir. Kembali lagi saya katakan, sebenarnya hidup ini akan terasa nikmat kalau kita selalu berprasangka baik. Ya, jadi aja tuli cerita-cerita ya kita, aja tuli cerita-cerita pemikiran ta. Yang jelas, urusan ta kalau pada yang sebenarnya. Ayo wita mancaji lasa bom makkuke apa magi, pande sappa kekurangan ate na dini kekurangan alena. Ayo mancaji lasa makkuke. Makanya saya berharap hidup di dunia ini ketenangan disapa dan cara mendapatkan ketenangan yang hakiki adalah hablum minallah dijaga, hablum minannas juga dijaga. Makanya hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, maka sitto hubungatta ri padatta rupa tau. Oleh karena itu, mudah-mudahan to pada engka maneng mua istiqamah, to pada engka mua pannennungengi, seddi pangajana to panritata makkeda, anak yaddennuangi to buta cewali, tau lengngi yaddennuangi to buta rapo, aga bettuanna, tau lengngi de sisa nawedding yaddennuangi lako. Dalam arti, pole ammani mate-mateta, na stop pahala kita, de managaga kiri-kiriki pahala, maka kita termasuk orang rugi. Maka bagaimana caranya? Degaga cokkessi narekko pada idi sarai aleta. Nah, dega cokkannya narekko pada idi sarai aleta. Nato tama massempajang, nato tama beribadah, tabe meraja. De'to tu naita Puang Allah Ta'ala siaga jumlana iteppang okko kota amale. Nenniya kebiasaan kita, iyanaro simata ipannennung, ipannennung, ipannennung. Sehingga makkeda ayatna Puang Allah Ta'ala, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Sitongeng-tongenna iko muabbilangi dalle'mu cedde ri agamana Puang Allah Ta'ala, muabbilangi rezekimu untuk agama Allah, maka sitongeng-tongenna siddi abbereang, sitongenna iyaro siddie pitu tangkaina, nappa sininna iyaro tangkai fittuwe siratu, siratu buah. Bayangkan, seddi muabbereang ri agamana Puang Allah Ta'ala, nawala Puang Allah Ta'ala 700 rigana. Bayangkan narekko esso-esso ijama ero, bayangkan setiap hari kita kerjakan hal seperti itu, subhanallah, maka de naturuntu anyameng-nyameng luar biasa. Iyaro de lesuka, aja tapandang entengi deceng beccu. Aja tangga remi deceng beccu. Contoh, menyingkirkan duri di jalanan. Weh, mega ladde to apalagi. Na siaga mi lopponi ro sangi duri to. Biccu ladde mi ro sangi duri, tapi menyingkirkan duri dari jalan itu banyak sekali pahalanya. Memberi salam kepada orang, ko mabbere selleng, na de'na ada ongkoso. Assalamualaikum. Iwalani, waalaikumsalam. Banyak pahala. Dan tak dapat kabar jadi, jangan sampai kita juga sibuk dengan ibadah sehingga kita juga lupa saudara-saudara kita. Kamma napada ki dede kisah pertama ro, Abu bin Hasyim, tau makanja ibadana, naddennuangi alena makkeda engka catatanna asenna, tapi ternyata de mana gasenna catat magi, nasaba malufui bali bolana dari negara jambai. Mapparellui sumpulolona, parellu bantuan silessurenna, sahabat-sahabatna, namasagena mua tu mennang, tapi dia tidak membantu saudara-saudaranya. Nappa ni ero idi toi bantui sekkeja aleta. Engka toje tauwe namo tarima kasih na de kutu tojo. Namo tarima kasih na de kutu kuttu. Bahkan ada orang ifu deceng madeceng. De toje gaga taja makkeda meloki nawale. Alena topa ifu deceng, alena topa cerita jaki. Anu nanti cedde alena bela makkeda, "Wih, nalamu deceng kasi engka bali bolaku tuluka. Nalamu deceng engka sumpuloloku bantu-bantu apa kami tadi ku tau mapattatto aja tina." Akhirnya tai batu. Gimana ko carama de nulle tama, apa magi taggonci metto ki. Magi na taggonci. Ifatamai ni de melo tama, loi passu makalale ceto massu taggonci. Nah, makanya kembali lagi, wedding ammani iyaro umurutta, wedding ammani ro sungetta yakkegunangi. Ya, dimanfaatkan nasaba tellemotu matu laota mania manorang orai alau. Engka sikarima makkeda yanu silele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, oleh karena itu, sekali lagi saya mengajak kepada kita semua, teman-teman Nabi yang mana ke hadire, jaga iman kita dengan baik. Mo maga loppona paccobaewe, sabbarakengngi dan yakin dan percaya di balik ujian itu, insya Allah engka labbireng natarongekki Puang Allah Ta'ala. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sitongeng-tongenna iyatu tauwe, narekko nafogi makkeda Puang, Puang Allah Ta'ala, de nappa napannennungeng, napannennungeng. Bettuanna napannennungeng, ina de metto je nengka nalesse, de metto nengka nasigaru-garu atinna, de metto nengka namasemmeng atinna ri laleng. Nasaba biasa tutu tauwe, Bapak Ibu, tomatoa malebbiku ke hadere, iya nakenna-kenna ujian, maderri mattutu-tutu sala timunna. Tapi de tejanna tau mateppu'e, dia sadar, dia yakin bahwa naujika Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala malenga lasa, Puang Allah Ta'ala malenga isingeng, Puang Allah Ta'ala patuka, Puang Allah Ta'ala pamate, bettuanna tuli mappasikua tarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Tau makkongnge, de naparelluki bata-bata, de naparelluki mitau, magi, engka malaika'e tuli biciki, "Alla takhafu wa la tahzanu." Engka malaika'e podangi, "Alla takhafu wa la tahzanu, alla takhafu wa la tahzanu." Aja mitau, aja masalah. Nah, ini parellu simatai pannennungeng, tettu bicarana. Insya Allah, to mabbinasa, to makkuraga. Mudah-mudahan bahagia linota, bahagia ke akhirat. Ya, mudah-mudahan itu bisa kita dapatkan. Manyameng-nyameng ki ri lino, lebih-lebih ri anyameng-nyamengta ri akhirat. Makanya aja lalo na gara-gara nyameng lino, na to takkalufa ri Puang Allah Ta'ala. Itu jangan sampai. Oleh karena itu, tennafodo aga iya wappalettukeng ri lalenna wettu cinampe'e, engkai mancaji nasihat, engkai mappancaji papparingerrang, baik ri aleta iya marengkalinga, terutama aleku iya mabbicara. To sillo doangeng wali-wali, tennafodo to fada mannennungeng, tennafodo to fada engka simata semangat untuk berbuat baik, ingerangi denre, mappidecekki, de'ga nia sangadinna karena Allah. Mappidecekki, membantu orang, itulungi tauwe, niat kita karena Allah dan mengharap sepenuhnya ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakinki, intinya adalah semenjak kita hidup, semenjak tuoki, makkita matatta, marengkalinga cerita, jokka aleta, yakin dan percaya, saat itu pula Allah senantiasa menguji kita. Nacobaki Puang Allah Ta'ala. Naujiki Puang Allah Ta'ala. Jadi, uppanna fifaja yasengnge ujian, uppanna fifaja yasengnge paccoba, iya matu nafaja, narekko limbakki ri waje leleki pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Dan saya yakin di antara kita di sini, de'gaga toppe ri lalenna masigie, de'gaga masalahna, pada kemana masalahna. Cuma mallellengeng manenni masalahna tau. Makanya hadapi masalah itu dengan cara apa? Curhat sama Allah, aja nakuki rupa tauwe curhat. Jadi, engka masalah-masalahta, alai sujadatta, pakessingi jemme'ta, pakessingi sujudta, setelah itu curhat sama Allah. Eh, Puang, engka makkui, Puang, engka makkui, Puang, engka makkui, engka makkui. Aja tu sinakuki bali mulai curhat, apalagi curhat di media sosial. Jangan curhat sama teman-teman aja. Nasaba iya itu nanti curhat ko tauwe, nasaba meloki kurangi masalahta. Namaderri tattamba masalah ko tauwe ini pada. Tapi bagaimana caranya ko kuti Puang Allah Ta'ala? Eh, Puang, makkuka Puang, eh, Puang, makkuka Puang, eh, Puang, makkuka, makkuka Puang, dan sebagainya. Sininna tomatoakku iya maneng, mudah-mudahan pada engkaki namasei Puang Allah Ta'ala, pada engkaki naridoi Puang Allah Ta'ala, istiqamahki. ya, annanungekki pigau'i decengnge, annanungekki pigau'i anu makessingnge, mangaji, massikkiri, mappuasa, massekke, mattahajju, pokokna sininna kebaikan-kebaikan aja lalo nengka wettutta labe sebelum kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoakku maneng iya naiwala sebagai nasihat, papparingerrang, tennapodo aga wappalettukeng engka ritu mancaji pappakainge, papparingerrang lao ri pada ridi maneng, to silolloang wali-wali, tennapodo to pada malampe sunge, insyaallah napasiruntu ri Puang Allah Ta'ala ri onrong malebbi. Amin ya rabbal alamin. Taddampengekka anatta tu ya lino lettu akhirat, tomatoakku di lino lettu akhirat, mamagi-magi to pada majjappa, to pada sehat, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi.